Һәүмәгән хөрмәтле тамашачылар. Баласа хәтерләреннән. Еләк бишкәс, авылымның эргәһендәге Аркаса урманына халык еләккә сыга торгайны. Берәй еләкле акланды, бер төркем үтеп китә, икенче төркем үтеп китә, өченче арттагыларына ла эре-эре бишкән еләктәр кала. Табигатьнең байлыгына хайран калырлык. Авылымдан сыгып киткәнгә 46 ел. Кайткан һайын бана шул Аркаса урманындагы һымак авылымның рухи мөхитендәге еләк емәшкә хокланам. Әле лә шуга өметләнеп, телевизион төркем менән Баймак районы Таулыкай авылына килдек. Таулыкай Ахмар буендагы иң борынгы авылларның бере. Мәгълүм булса, районына карай. Тарихта башкорттың тарихында нимәләр булган? Таулыкайда шуның бүтән күргән. Әле безнең кырда Таулыкайларның өлкән буыннары да бар, урта буыннары да бар, һәм яшьлектер дә бар. Таныштырып үтәйем. Минем эргәмдә Таулыкайның хакалы Хөрмәт Хәдис улы Байегетов. Хөрмәт агай, оҙаҡ йылдар буйы Таулыкай мәктәбенең директоры булды. Математика буйынса минең тәүге уҡытыусым. Ул Баймак сәсәндәре дигән китапҡа үҙенең ҡобайыры менән ингән. Хөрмәт ағайға 84 йәш. Раил Ғайсин, атайым Шәфҡәт Тәжибов. Раил ҡусты ҡурайсы. Таулыкай борондан үҙенең ҡурайсылары менән дан тотҡан. Оларның исемдәрен һанай башлаған булып итә. Берәһен генә телгә алып үтәйем. Хөсәйен Салихов. Ул Арғы Таулыкайдан, Раил ҡустыға Арғы Таулыкайдан. Рита Галау Ҡоланбаева. Ул бейеүселәр нәҫеленән, үҙенә күрәдер. Авталығын Урал Ғимазов. Минең класташ. Без һуғышып та китә торғайныҡ, көрәшеп тә китә торғайныҡ, һәм бергә бейей ҙә торғайныҡ. Шулай торабыҙ. Беҙҙең апайыбыҙ, хеҙмәт ветераны Фәрзәнә Сәғәҙәтова. Ул үҙе Уҙанбаевтар араһынан, Сәғәҙәтовтар араһына килен булып төшкән. Фәрзәнә апай яраусы. Сәйәх Тайып улы Абдуллин, аларҙың боронғо фамилия Мусин. Сәйәх ағай беҙҙең уҡытыусы булды, универсал уҡытыусы. Физкультуранан да уҡытты, немец теленән уҡытты, бөтәнен дә уҡытты. Ә иң мөһиме, уның дәрестәре булған шундай тарих дигән һүҙҙән башланыр ине. Хәлим мәғлүм Сәғәҙәтовтар араһынан Яҡуптарҙың нәҫеленә килен булып төшкән. Урайсы атайым Хөсәйен Салиховтың ейәне Әхсән Салихов. Хөсәйен Ратай атайымның 2 туған ағаһы. Иң олоғысы Хөрмәт ағай, һеҙҙән башлайыҡ. Һеҙҙең ҡобайыларығыҙ бар, күҙ һеҙгә. Мин бер Аманат исемле әҫәр яҙған идем. Шуның әҙерәк өҙөгөн генә уҡып ишетәйем тигәйнем. Туғандарым, тыңлағым, һеҙгә әйтер һүҙем бар. Боронғолар аманатын һеҙгә тапшыраһым бар. Башҡорт халҡы ғорур халҡ, азатлығын яулар халҡ, елен һыуын ҡурсалап, үҙенең иркен даулар халҡ. Беҙҙең ата-бабалар ғорур булған уландар, илгә дәнә килгәндә, улар берҙәм булғандар. Беҙҙең ерҙәр бай булған, шаулаған, үҫкән урман, төрлө йәнлек кейектәр, урман эсенә тулған. Беҙҙең болон туғайҙар, күкрәп үҫкән үләндәр, үҙ еҫтәрен таратып, сәскәләр ел күмгәндәр. Беҙҙең йылғалар, күлдәр, көмөктәй ялтырап ятҡан, борғаланып йәйрәп, һаҡмар ирәүән аҡҡан. Күлдә йөҙгән балыҡтай, иркен йәшәгән халҡым, ҡурай уйнап, ат уйнатып, бик көр йәшәгән халҡым. Таулыкайҙың элекке исеме ретінде Ҡултырсаҡ, Ҡотло юл, шулай бит. Улар тарихи шәхестәр. Таулыкай үҙе тарихи шәхес. Улар бөтәһе лә Хөрмәт ағайҙың ҡобайырында сағылған. Әйтеп үтеүемсә, Таулыкай халыҡ күргәнен бөтәһен дә күргән һәм Таулыкайға һәр ваҡыт аның ҡурайы юлдаш һәм моңдаш булған. Раил ҡустым, мен республика бәйгеләрендә, ҡурайсыларҙың бәйгеләрендә һинең ҡурайыңды тыңлап ҡыуанып ултырам.
Тавылқайдың мұңын, Тавылқайдың уәзенін хақлайым. Келесекте бек күшті құрайсы боласағына шүйім жоқ. Әйін көреріңізді. Фәлән кеше куйган быйыл, түгән кеше куйган быйыл дигән быйылларны карап өйрәнеп киттек. Безнең Тавылкайда бер вакытта ла быйыл куйган кеше булмады бит. Бер көндә куелган быйылды бәймәне, моны шулай. Минем баласа хәтерләрем. Без бөтәбез дә бәйнек, безнең агайлар бәйне, апайлар бәйне, шуны күреп үттек, әсәйләр, атайлар бәйне. Куелмаган быйылда нимә хәгыда? Бәйеп йөргән быйылсы бер хәрәкәт эшләгән сакта, икенче хәрәкәт тәніміз шәрін білмейді. Ерек енесі құшар шылай түстер әгілді. Рамазан Ибрахимовны сағадатов айтты. Олай іш бұлды үш бәден Фәрзана еңге елі мақтар ерлай бітті.
Беренден турала bir nimeni bilmeydim. Hatta Halimas Sağdatova Hadirge Yakupova бар екенін de bilmeydim. Oşunda kelgende gene işittim. Bizden Halime Harimdaş, Halime Yenge, Halime Kelin, hayvatlarla dep ettiler de buna soqırdık. Akşam dostum, Qorayşı nefili elbette o muğlu nefil. Hüseyin Alatay yaravsı, Qorayşı buldu bitinde. Atayın Hasan Ağay'da men işittim. Tavulkayda ötkürülgen birinci şejereler, tandırgına tavuş bilen şahiberak derlanı. Ali bilgen niman yerlayım. Nişapında Araplı veriyor. Bu tavuş bilen, verilip turgan tavuşlar bilen. İyi vermeyler mi? Kelli vermey, gelin mi? Doğan ya. Ertağlı, hud hediyat etmeyim.
Sahne herke. Beyükse benim topum beyükse burada esem beyüksenin min uzun beyükse bulur balam. Davam edip de bileyim. Aydın. Tavukay avlunda matur gana bir ansambl, folklor ansambli toplangan. Yetakçisi Yavuzat Şahitoğlu Muhammed Yarif. Ansamblдің ismi Hazina. Yavuzat Şahitoğlu Hülya'da ansamblмен tanıştırıldı. Bizden kolektif 2007 yılda oluşturulgan. Bu kolektifke bir yıl geldim, hem bir yıl geldim, yetakçılık ederim. Bizden kolektifte составы пенсионерлерден тұра, шұғыл бақыттайынды культура, работниктарына қатнашалар. Біздің ең үлкен ағзалар болып Халид апай, Әсма апай, Кинебек апай, һәм коллективтен түрлі қызмет кішілер. Олар наукшылар да, врачтар да, колхозда ашылар кішілер да, почта работниктар да, бүте ата бар. Биылғы жылда Башқұртстан инновациялық Хусейн Ағатын дедеулығын білдірәні, һәм районда ошағарата вокалистер арасында конкурс өштірді. Ошында коллективтені Урал Илтәһі исемлі әсәр менен Хусейн Ағатын сығышылған.
конкурста катнаштырып өткенде Яратан күні Тұрмыш деген республика конкурсына катнашып, районда хәйрат ұйымдалып, зонала Баймак районының намысын хақланып һәм вилайет қалғандарына аша дипломат болып қайтты. Коллектив бик тату, бір-бірін хөрмәт итәләр. Шул хатын зур рәхмәт. Күңел йылылыгын биреп торганыгыз. Күңелдән сыккан, йөрәктән сыккан ул йөрәккә барып итә. Һәрдә караган тамашасылар көйнәшәк. Рухи ада каласак. Мин һәрдә һәм һәрдән алда сагыш чаган бөтәгедә Таулыкай филармонияның солистлары дип әйтелгән. Шугарызлармы? Таулыкай филармонияның солистларына зур рәхмәт. Бөтәгедә иң изге теләкләр. Хөрмәтле тамашачылар, игътибарыгыз өчен рәхмәт, һау булыгыз.